Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Twĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 21 mwei wa 7 mwaka wa 2025, twĩ saa 7 sya mũthenya, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mũeni wa Mũteti. Twĩambĩlĩlya, mũandĩki mũkwatanĩthya kyamanĩ kya Wiper, na ũla ĩngĩ nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kathiani, Robert Mbũi, nĩwenda atongoi ma kanisa kũlũlũmĩlĩĩlya wĩa woo na kũeka kũlikĩlĩĩla maũndũ ma ũteti. Mbũi aisũngĩa ũneeni wa Bishop wa kanisa wa AIC, Abraham Mulwa, mũthenyanĩ wa ĩyoo, nĩwaweta kana vai mũtongoi wa vata President William Ruto kũtambũka Ũkamba, na kwoou ũneeni wa Bishop Mulwa ndwĩ na mĩsingi, na atavany'a maĩlĩte kũtaa atongoi vate kũmaingĩanĩsya kana kũvitha ũw'o. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, mũyumbe ũũ nĩwavyaĩa ĩtheka ndeto sya Bishop Mulwa kana e na ũkũmũ wa kumanĩa atongoi asakũe, aiweta kana ũsu ti wĩa wa mũtavany'a. Seneta wa Embu Alexander Mundigi nĩwateta mũsukumo wa silikalĩ wa kwĩthĩwa na mĩao myũmangũ ya kwosya matambya ala methĩĩtwe mayothotheea mĩatĩanĩo ya wanangĩko na ũmaamai ĩvindanĩ ya mĩatĩanĩo. Aineena ĩtina wa kyathĩ kya ũthaithi kanisanĩ ũmwe taoninĩ wa Embu, Mundigi nĩwaumanĩa wanangĩko mũnene ũla wakũsĩĩwe matukũ 25 ma mwai mũvĩtu na mũthenya wa Saba Saba, ayasya kana syĩko sya kũema kũatĩĩa mĩao no itume nthĩ ya Kenya yĩthĩwa nthĩ ĩtaatĩĩaa mĩao ethĩwa syĩko ta ii iiatĩĩwa na kũthĩnĩkĩwa. Nĩwathingĩlĩĩla kana silikalĩ nĩyaĩlĩte kwosea matambya ma kĩ-mĩao imamai ila syĩvithanĩtye na maandamano, ayasya matambya momangũ maema kwoswa, nthĩ ya Kenya yĩ mũisyonĩ mũnene. Na kusema haki yake isikizwe. Lakini tumeona kwa kipindi ya muda kadhaa, demonstrations zikikuja, kama unakumbuka, kama Embu County, ofisi ya county iliwekwa moto, ofisi ya UDA iliwekwa moto, juzi KRA ikawekwa, vitu yote ikaporwa, supermarket ikaenda, mambo ya National Security Fund ikaenda, wakaenda kwa Safaricom. Na pia ya pili imekuja pia wakafanya vile vile. Hata tumeona Meru na kona zingine Nice, unakuta vitu mingi imeporwa. Na ile maduka ama ile vitu ni vijana na wasichana wetu wamepatiwa kazi na wako kule. Wakati wanafanya hivyo, ni njia ambaye unakuta ule mtu mwenye zile kazi ameomba loan, ule mtu ameajiri watu, unakuta umeandika watu kama 10. Wakati imeporwa, hiyo familia automatically mtu halipi loan, mtu haendi, watoto wake waende shule, wafanye kitu. Lakini wale watu wafanya hivyo, wewe sema ni watu wazuri, ni watu wa kuharibu. Kwa hivyo mpaka kuwe mtu akipelekwa kotini, mpaka iangaliwe kama ni sheria inafaa, ionekane kweli kama ilifanyika hivyo na alipetwa na vitu ya watu. Hiyo si ni kama ni wizi? Na kwa sababu serikali, askari hana mtu wa kumtetea, akigonga mtu kidogo imekuwa ni shida. Kwa hivyo ni market zote, wale machairman na secretary waungane pamoja, waweze kuangalia maduka zao, na pia mtu akipelekwa akiwa na makosa mpaka apigwe faini. Kwa hivyo koti haijafanya makosa, kwa sababu hata kama ni kwako, mtu akuje aibe, hata kama ni mimi nikuje niibe, nafaa nipelekwe kotini na nipigwe faini ama nifungwe, kwa sababu hiyo ni kuharibu economy ya familia ama economy ya county ama economy ya county. Watu wanasema vijana waachiliwe. Hebu nikwambie, kulingana na vile kuko, vile migomo hiyo mbili nimekuwa nikiangalia, kwa sababu nakumbuka wakati wa Gen Z ya kwanza nilikuwa pale Senate na wakati wa pili. Hebu nikwambie, kuingia Senate ama parliament ama kwenda State House, wakati wameenda na ile uzito, askari hawataweza hawa vijana na hawawezi ua. Kwa hivyo wakati wataingia pale na zile kaunti zingine wasikie Gen Z ama watu wengine wahalifu wameingia State House, hiyo ni kama kupindua serikali, na kaunti zile zingine itakuwa hivyo. Hiyo itakuwa ni kama vile uliona ile vita ilikuwako ya Israel na Iran, ama ile ingine unasikia kama ya Kuwait na kule pahali ingine, hata Haiti. Vita ilianza hivyo, mambo ilianza hivyo. Jameni, wacha tuambie vijana wetu wafanye demonstration ya amani, italete shida, ndio serikali iweze kuwasikiza. Na tumeenda hii safari pamoja na yeye wakati tulikuwa tunajenga maofisi, lakini kwa sasa hayuko katika Kenya. Tũisonga na mbee, seneta wa Kakamega Boni Khalwale nĩwaumĩla wandanĩ na kũmĩtũla mũtĩ silikalĩ kumana na kũawa kũla kwatwaĩĩw'e mĩatĩanĩonĩ ya Saba Saba. Aileana na ndeto sya kana mĩatĩanĩonĩ ĩĩ yaĩ ya kũtata kũmũvena kĩvĩla President William Ruto. Aneeneie ndeto ii kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa Kwirenyi, Isuka South, kĩlĩonĩ mbunge kya Shinyalu, ma Elvis Musavi, kamwana kanini kala kaathiwe nĩ maovisa ma volisi mĩatĩanĩonĩ ya Saba Saba Ilovi. Ĩngĩ nĩwamũtũla mũtĩ minista wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kwa kwĩthĩwa ayũlwa nĩ maũndũ ala Akenya mesĩlĩte na kũtata kũvinyĩĩa amũika yĩla mekwenda kwĩthukĩĩw'a. Kutokana na hii mazungumzo yenye tunasema, kama marafiki zako, kama watu ambao tunakusaidia kazi, wacha mlio ya risasi iishe. Mr. President, wacha mlio wa tear gas ikome. Mr. President, ondoa police roadblocks everywhere in Kenya. Murkomen, uko na vyombo vya usalama. Mtu mwenye anamdanganya kwamba hawa watoto wanataka kiti ya president, huyo mtu ndio adui wenu. Hawa watoto hawataki kuwa rais. Hawa watoto wanataka kula, hawa watoto wanataka kazi, hawa watoto, they have no interest in your power games. We want you to allow the children of Kenya to thrive. Tuwatafutie kazi, watoto waoe, wazae watoto, waite jina yangu Dr. Boni Khalwale, ndio tujue kweli. Ona maskini, huyu mtoto anaitwa Catherine, bibi ya Elvis. Ni mtoto mdogo sana. And Elvis was a man. Elvis hakuwa mwizi. Elvis alikuwa hustler. Sasa kama hustlers ndio walipatia sisi uongozi, alafu tunapiga hustler risasi, ni kweli tutakuwa na mtu ya kutupigia kura 2027? Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩtũngĩlĩĩla maũvoonĩ nĩnaũnengelelya mũandĩki mũkwatanĩthya kyamanĩ kya Wiper na ũla ĩngĩ nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kathiani, Robert Mbui, nĩwenda atongoi ma kanisa kũlũlũmĩlĩĩlya wĩa woo na kũeka kũlikĩlĩĩla maũndũ ma ũteti. Mbui aisũngĩa ũneeni wa Bishop wa kanisa wa AIC Abraham Mula mũthenyanĩ wa ĩyoo, nĩwaweta kana vai mũtongoi wa vata President William Ruto kũtambũka Ũkamba, na kwoou ũneeni wa Bishop Mulwa ndwĩ na mĩsingi, na atavany'a maĩle kũtaa atongoi vate kũmaingĩanĩsya kana kũvitha ũw'o. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, mũyumbe ũũ nĩwavyaie ĩtheka ndeto sya Bishop Mulwa kana e na ũkũmũ wa kũumanĩa atongoi asakũe, aiweta kana ũsu ti wĩa wa mũtavany'a. Mbaitũ nyie nĩnzeng'ie mũno neew'a ndeto ineeniwe nĩ mũtongoi ũmwe wa kanisa, ndeto ite sya w'o, na nĩw'ie syĩ na kĩvũthya. Na nĩngũlya o kwa ndaĩa atongoi ma kanisa mume siasanĩ, nĩ kenda mũeke anasiasa makũne wĩa woo, nenyu mũikũna wĩa wenyu wa ũtũtwaa ĩtunĩ. Vai mũndũ waasya kana Ruto ndaĩlĩte kũka Ũkamba. Twĩkĩte kwasya term wake nĩ ũmwe, one term. Amine na aiĩnũka. Nyie nenda kwasya kana Mbivilia o nayo nĩyaĩtye kana Ndaviti nĩwendie kwakĩa Ngai nyũmba, na Ngai alea. Amwĩa ndamũnenga mwanya amwakĩe nyũmba e na nthakame mokonĩ make. Amwĩie kana kava mwana waku eũka ũmbakĩa nyũmba ĩsu, lakini we ndwĩmbakĩa nyũmba. Nĩkwĩthĩa nĩwooaanĩte mũno. Nyie nenda kwasya Ruto e na nthakame ya syana sitũ mokonĩ. Nĩwũaĩte syana sitũ mbingĩ mũno vyũ. O na Ũkamba witũ nĩwũaĩte syana Wote, Emali, Yatta, Masakũ, Kathiani nĩwũaĩte Erickson Mũtĩsya, na ve mwana ũngĩ tũnathikie o mĩtũkĩ mwaka mwanake wa form 3. Nyie nenda kwasya kana mũtongoi wa kanisa wa w'o aĩlĩte kwĩmbwa aneie Ruto etye pole kwa Akenya, na mũno mũno kwa Akamba ala moaĩwe syana syoo nĩ silikalĩ wake, na aimwĩa kana tũikwenda nthakame ĩyĩtĩka ĩngĩ. Lakini ĩla Ruto wooka na mbesa na tũyambĩĩa ũmũkathĩĩa na tũiema ũmũtavya ũla ũw'o, nĩtwĩmbwa tũvalũkĩte. Na ĩndĩ mũtongoi wa kanisa aisyoka kwasya kana aĩ mũndũ ũla ũkwona eeka naĩ ndesakũa. Nenda kwasya mũndũ ũla ti mũndũ ũtumaa andũ masakũa, nĩ Ngai. Na ndũtonya kwĩnenga wĩa wa Ngai we tuwe Ngai. Ngai nĩwe ũkaamũa ũla ũkalika. O na Ruto ũsu ũkathĩĩa, nĩvatonyeka Ngai aketĩkĩlana na naitũ Akenya ala aingĩ 2027 akenũka. Tũisonga na mbee, mũyumbe wa Naivasha Jane Kiaru nĩweevĩta kũema kũtĩswa nĩ President William Ruto kwa kũtũmĩa makundi ma silikalĩ kũvinyĩĩa atongoi anyanyae ma ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa kwĩkĩwa mbĩnĩ na kũsikatĩwa kũthothewa maandamano. Kiaru nũtũlile mũtĩ maovisa ma DCI kwa kũmwilĩĩla mavĩtyo asu nĩ kana mamũvindĩthye. Kũkwatwa kwake nĩ maovisa 10 ma volisi kwaumanie na kũema kũvika mũveanĩ wa DCI aikonanw'a na ĩvĩtyo ya kũthotheea maandamano. Sasa mimi nimeenda kuzika vijana hapa, waliua watatu. Murang'a nikaenda kuzika yule ambaye alishutiwa tukiona, Boniface Mwangi. Na hapo ndio nilisema, nikauliza rais, "Rais wangu, can you listen to yourself? Utasemaje askari apige risasi vijana mguu?" Vijana oye! Si nyinyi ndio mlimchagua rais? Sasa ndiye huyu amerudi, amesema mpigwe risasi mguu. Hiyo ni uongozi kweli? Ati sitakiwi niseme hivyo. Siku ile hapa kulikuwa na maandamano na kukachomeka. Mimi sikuwa Naivasha hii. Na nilikaa mbali makusudi kwa sababu nilijua ananitafuta. Wale tulisema Gachagua atifukuzwe, sisi anatuwinda kama swara. Na kwa sababu ya 25, nilisikia walijaribu kutafuta simu yangu. Ati nilikuwa wapi, nilitua wapi. Siku hiyo nikatumiwa summon. Nilipotumiwa summon na DCI, nikaambia wakili aijibu. Akajibu akasema ile mashtaka nimeshtakiwa naye haiko kwa constitution. Wakabadilisha, wakatuma ingine. Pia wakili akasema kama kuna kitu mnafikiria Mheshimiwa Jane Kihara anajua ambaye ilifanyika hapa, tukutane kotini. Sasa askari 30 na zaidi na magari tisa. Mama moja. Mama moja. Ndio nikasema, "Munipeleke hapa Naivasha." Kwa hivyo kuniwekelea ati kwamba hii mambo ilifanyika hapa. Imagine wakisema ati sisi ambaye tuko upande wa Gachagua watuwekelee ati sisi ndio tunaleta jangili ati ivuje maduka. Kuna wajinga Kenya hii. Ruto siku zote alikuwa anatuambia wajinga waliisha Kenya. Sijui kwa nini anafikiria alipopanda pale tukawa wajinga, tukawa wapumbavu. Ati utatuambia sisi ambaye tuko upande wa wananchi ndio tumeleta jangili ivunje duka na iue watoto. Is that possible really? Is it possible? Mũsyaĩĩsya mwendwa ũsu etawa Jane Kihara, mũyumbe wa Naivasha, na ĩndĩ twamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Woi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ tĩ ao mbee, na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthwaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethwa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngethwa na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethwa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanyuku yako. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 21 mwei wa 7 twĩ Kibwezi kũthengeanĩa na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ. Wa kelĩ matukũ 22 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu matukũ 22 twĩ Kathonzweni Windy Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 23 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'uutĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 24 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 25 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 26 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya na nĩnaũthokya. MCA wa wodi ya Mĩambanĩ kaũndĩnĩ ya Kitui, Alex Nganga, nĩwakũlya ene nthĩ wodinĩ kwĩyĩandĩkĩthya ungu wa walanĩo wa ũiiti wa SHA. Aiweta nĩwonete mĩsyĩ mingĩ ĩinyamaaw'a nĩ mbĩlũ ya sivitalĩ. Nganga nĩwendie ene nthĩ kwĩyote ũteti ũla wĩ nthĩnĩ wa SHA nĩ kana matetheke na kũeka kũsangĩwa ilovia sya ũiiti. Onesmus Kyalwe na maũvoo. MCA wa Mĩambanĩ ĩla ya Kitui Central na ĩngĩ mũtongoi wa ala anini mbungenĩ ya kaũntĩ ya Kitui Alex Nganga nĩwakũlya ene nthĩ kuma wodinĩ ĩsu meyandĩkĩthye nthĩnĩ wa kadi ya ũiiti ya SHA no kana kũkwata ũiiti mateũng'ang'ana na ngalama sya sivitalĩ. Nganga aineena na ene nthĩ nthĩnĩ wa wodi ĩsu nĩwaweta kana kadi ya ũiiti ya SHA nĩkũthũkũmaa vala wenda ene nthĩ meikatĩte kũlikya siasanĩ sya kadi ĩsu, aiweta kana nĩwonete itetheesye mĩsyĩ ya ũkwati mũnini kũĩva mbĩlũ nene sya sivitalĩ. Nũndũ no kĩndũ kĩseo, no kĩndũ kĩseo. Kĩndũ kĩĩ kĩkwĩtwa SHA. SHA. Kĩletwe NHIF. Tafadhali register SHA. Kĩndũ kĩĩ nonete kĩingumĩsya mũndũ Kenyatta ataĩvĩte silingi. Kĩndũ kĩĩ nonete kĩkwĩtwa SHA, nĩnonete kĩkumya mũndũ vaya Kitui sivitalĩ ataĩvĩte silingi. Kĩĩ nĩ kĩseo. Kĩla kĩseo to lasima twasye kĩseo. Kwoou mũregister SHA nĩ kana wĩse kwĩthĩa waĩ sivitalĩ, Waiitwa no wĩnũke ũtakũĩva kĩndũ. MCA ũũ enda atongoi ma silikalĩ nene ala me wodinĩ ĩsu matetheesye ene nthĩ kwĩyandĩkĩthya nthĩnĩ wa kadi ĩsu, ĩiweta kana nĩmaĩle kũkwata kw'oko silikalĩ nthĩnĩ wa syĩndũ sya vata ila siũtethya ene nthĩ ta kadi ĩĩ ya ũiiti. Kyo kĩla kĩseo ngamũtavasya-ĩ, na ngũthyũũka ngalĩko ĩno, nĩmeona my senior chief, Mũthoka is here, tafadhali. Ĩla tũũthi kũla tũũthi, anywhere we go, ona ethĩwa mathikonĩ, ona ethĩwa kanisanĩ, as national government officers, please tell our people about it. Tavya andũ maitũ ũseo wa SHA maregister. Ũũ ũka kavindanĩ kala nake County Commissioner wa kaunti ya Kitui Kipchumba Ruto nawetie kana kaunti ya Kitui yandĩkĩthĩtye namba nini ya ene nthĩ nthĩnĩ wa kadi ya ũiiti na kumya mwamũlo makivu matetheesye ene nthĩ nthĩnĩ wa kwĩyandĩkĩthya kadinĩ ĩsu. Nĩ livoti ya Vilingi Mũvwa, Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo. Tũilika Mũtongoi mathaũnĩ, timu wa mũvĩla wa maaũ wa imwana wa Harambee Stars nĩweevetanga mathaũnĩ ma CECAFA Four Nations ala maĩvanĩiwe kũtwaĩĩw'a kũũya Arusha, nthĩ mũtũi ya Tanzania kwambĩĩa ũmũnthĩ. Ũtwi ũũ watangaswa nĩ coach Benni McCarthy, ũla waweta vai na mawĩthyũlũlũko maseo ma kũthaũka kwa Harambee Stars ĩtina wa kũthũima nzeve kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Timu ũũ nola wendie Tanzania ũmũnthĩ kĩokonĩ yu wĩĩthĩwa ũisyokethya mũsyĩ masaanĩ ma ĩ ya wĩoo no kana kũendeea kwĩyũmbanĩsya mathaũ ma CHAN ma mwei wũkĩte. Harambee Stars yĩvanĩwe kũthaũka ĩthaũ ya mbee na Uganda Cranes ũmũnthĩ. Mũsyaĩĩsya mwendwa, saa 7 syatilĩka ndatĩka 22, mũthya wa vilingi wa maũvoo waetewa ninyie Caroline Mweni wa Mũteti.